Solomon Late giatna. Aw ka nu nawine, ka unaupa, bang hi lechin maw, polam a ka hon muh leh ka hon tawp ding, ahi, kuamah in a hon musit kei ding uh. Nang ka hon pi ding a, ka nu inn sung ah ka hon la lut ding a, aman kei a hon hilh ding. Uain namtui ka hon dawnsak ding a, ka theibuhfai tui ning. A khut veilam ka lu nuai ah a om ding a, a khut taklam in a hon kawi ding hi. Kon ngen hi, aw Jerusalem tanute, ka it hihbuai kei unla, phawng kei un, a lungkim matan. La gukna. Numeite. Gamdai akipan a hongtou hiai a ngaihnou tung a kingai kua ahia? Numei, apple sing nuai ah ka hon phawng a, huai ah na nu'n nang a hon vei a, huai ah nang hon piangsak. Amah nauvei in a om hi. Na lungtang a suai bangin, na ban a suai bangin kei hon koih in. Itna lah sihna bangin a hat ngal a, han bangin a gilou a, huai a kuangte meikuang, Toupa meikuang bang ahi uhi. Tui tampi in itna a phelh thei kei a, tui khangte'n a tum thei kei hi. Itna ziakin mi'n a inn a vante pe ding hitaleh, nakpi taka muhsit in a om ding hi. Numei sanggampate. Sanggamnu neu ka nei ua, nawi a nei kei. A lungtang kigen niin ka sanggamnu uh adingin bang ka hih ding ua? Kulhbang hileh bel amah tungah dangka innsang neu khat ka lam ding ua, kongkhak hitaleh amah sidar singpekin ka sungkhum ding uh. Numei, kulhbang ka hi a, ka nawite huai a innsang bang ahi uh. Huchih laiin mi muanna musa bangin a mit ah ka om hi. Pasal. Baal Hamon ah Solomon in grep huan a nei hi. Kem mite kiangah grep huan a khelsak a, huai a a gah adingin michihin dangka 1000 ngen a hon tawi ding uh ahi. Grep huan kei a ahi, ka ma ah a om. Aw Solomon, nang sang na nei ding a, huai a theigah kemte'n 200. Nang huante sunga teng na kithuahpihte'n na aw a ngai ua, huai hon zasak in. Numei, kinmeng in ka ngaihnou gimlum mual tunga zuktal hiam, sakhi tuailai hiam bangin om in.